Hello guys, welcome back to my channel. Tuni nikho a Zogam Sihtui vlog hin bol diu chomcha. Tu masanga Guwahati jeh a in ana suhset. Ja um tah mi lun pa Jamsei Khongsai ama in mun chu, tuni hin angailut cheng, asopi cheng ho kakon khom un. Hiche ho hi in mun setna pa chu khamkham in kithopina kaga nei uvin ahi. Na ve ute kana tohna. Kisalel ho kahi uve, ama jong hi, tua hi nungah Chonghoi jong hi, sijou juhna pang hi melhoi tah ama jong hi. Hi khatvei dinga natoh ga chol jiuva, ga kingah jap jap u ahin. Na ve peh jing ute, guys. Tuna ei lamkai pu. Ama hi, Hekham. Ama jal a hi chan chu katoh doh u ahi. Ama jong hi lamkai pu. Sot um tah ama jong hi ahungin ngailutna jal a kithopi a, loi le gol hahsatna kithopi a hung ahi jeh in achunga kipa thu jong kisei in. Bana, ana tong khom cheng in sa an thang sopi ngailu cheng ho kahi uve. Guys, na ve jing ute, in sa ahong chu, tua ahong kalai doh dih dih uvang tai. Mai pui. Guys, tuni nikho a hi, sopi loi le gol chengin, Hesei in mun setna a kithopina a che khom cheng loi le pai, sopi u le nao cheng kahi uvin. Amahon ngaidan asei nom le kei YouTube channel a, ama hi i loipa uva kon ga ngai thau te. Hello guys, this is Zogam Sihtui channel hi. Like, share, comment. Bol pata. Bol ba mukbang tua hi chi lai hin item. Tua Khaibar item. Hindi pao a sei le Khaibar. Bengali pao a sei le Khaibar Somoi. Khaibar Somoi. এটা বেশি খোৱা সেটা মানুষ দেখুন, বুঝে নাই নি? Sergeant. Lance Sergeant. Pan tua hi bu ga ne. Lang be ong lang ke yo. Tuni, in het bang uvin katute insung vangsetna atohna gol le hui kihat jeh a, insung dinmun in le lou jong dei banga ana cheng thei talou u chu, tuni nikho in sopi ngailutna nei cheng hijat hi kahung kikhom uvin, tua hi in neiten jong kipana jal in, ngailutna jal in, ankong imacha kham hi hijongle, eina bolpi hihna chung uva, tua an nehkhomna kan nei jou uvin, tengle in neite jong Pathen in malsomna phattheina, ajat jat in malsomna hin pe tahen lang, abana, ama hi in neinu ahi e, in het diu chu ama hi. In neinu. Pan hala dan hi kipa mong mong jing e. Mabana jong Pathen in insung kitundohna ding le insung phattheina hung chan ding thil hung doh jo hen lang. Please like, subscribe, ana bolpeh cheh u lang, comment jong ana bol uvin. Amen.